Borok sai tongo tabuk eko Ananto Debbarma bo sao Greater Tipraland tei assembly rogo aswk chwrai rok borok kok se saglak hwnwi abo hai rok kok nangwi sai rwkha. Kok swijak. Kok swijak. Chwrai sabni saimaya bo. Chwrai bo bwswk yani chwrai ong, okra bwswk tei okra ong. Abo kun kwtal sana nangya, chwng borok kun jaga thangya. Chini bubagra tongo, chini bubagra sanai. Ar chwng jotono, chini joto chini leader rok, chwng jotono Greater Tipraland kok sai tongo, tini bo sanai, khwna bo sanai, ulo bo sai tongnai hai se. Amtwi kunu chini jawab nang. 12 tarikh Bidhan Sabha to kwplai wng sanai no. Kwplai wngmani yagulo, 12 tarikh amchaini je lukurokno puila tamo bo bahai samung bwtang hai yapri naharjaknai bongni bagwi. Naidi, actually, omo to hai khe salai maya. Chwng chini sorkar phaimani yagulo aboni step alka wngnai. Jodi o 12 Takarjala o chwng single kwplai wngkhe to aboni alka wngnai. Tobe chwng obono tongnai, chini joto public ni bagwino. Chini 12 Takarjala joto leader rok stand tongnai. Chini public lukurokni kahamni bagwino chwng kok sanai. Chini dopha hamnani bagwino chwng kok samung khainai. Ebong chini jodi chwng power o phaikha hwnkhe chini joto unnoyon to wngnai no, abo to mannai no, aro chwng kunu kok sana kwrwi. Chwng unnoyon to chini tabuk ADC sorkar chwng age bo haino ADC hapang phai phuru norok sai manna. Chwng kesuno lama rinai, kesuno chwng chakri rinai, chwng chini sorkar tubuya. Tabuk bo chwng Greater Tipraland ni bagwi chwng fight khainai bagwi se chini bwskangni choba hai se. Bwswk voter manani kwbang bai khe pass khlaijani uansukmung bo bahai naharmung bo uansugwi tong? Bwswk voter ni sai manglak, to maximum chwng Tripura rajyoni jotoni kwbang vote bai chwng kwplai wngnai. Salono RPI ni party rok Tipra Mothano, Tipra Mothani borok rok borokno attack khaini borok kok silchai tongkha. Tamo bagwi omo hai wngkha na tini nomination wngmani demand? Puila hambai norokno, tini media rokno, tini 30 January 2023. Tini chini paithak nomination day. Chwng tini no sara Tripura joto jaga nomination rio chini Tipra Motha single day o. Omo belai record. Chwng tini haino hai chini Jampuijala sub division o chini SDM chwng oro phai sok paikha chini Deba, Devdas Debbarma. Bini thani chwng ang nomination ri phaikha. Tini chini nomination o phai chwngno chubanai rok phai sok paikha chini ex MLA borok gwnang Rajeswar Debbarma chini amchaini no. Chini Anthony Debbarma advocate, belai chwngno chubakha bo. Tai chini oro tongo senior leader, borok gwnang Ranjan Debbarma. Chini bukhuk tongo chini TWF ni kwcham president jwk. Tai tabuk present advisory ni chairperson, vice chairperson. Tai chini TWF tongo, YTF rok tongo. Kok khe bono chini kaisa no kok, chini bwskangni chongmari chwng suru khai khika. Chwng chini chongmari ni kaisa nasikmung. Chini taklaini chongmari ang sabo basa, o Jampuijala sabo basa, Gulagati sabo, Takarjala sabo basa nainani kok ya. Ekmatro bubagra nasigwi chwng taklai vote rwlainai. Bubagrani kokno chwng khnalainai. Je chini phainai, je permanent solution hai khe constitution solution ni bagwino chwng taklaini o vote no chwng prochar o tongnai. O vote chini bagwi belai kotor, because chwng saimano jotono one last fight khai tong bubagra, oro chwng kwplai wngna nangnai. Hwnkhe chwng tini nomination success wnglaikha, rwlaikha, khwna scrutiny tongo. Then after that chwng gongnai, hwnkhe chini oro to chwng 100% no jitinai, Takarjala o to oro kunu opposition se kwrwi. Tei chini press media swngkha je tam party hwnkha bo? RPI. RPI. Miya tini puila khwnao. Miya boro tamo kha bo chwng saimaliya, boro attack khaijakha. Amo hai to chini thani knowledge kwrwi. To kun jaga o khe misa wngkha khe to. Abo chwng saiman, norok saiman chini bwsa bwsa khaikha. Norok media rok no nugwi tong khna. Tipra Mothani phaising yasi suru bro. Na bo saimya chini thani kun amtwi news kwrwi. Tipra Motha khai khaiya abo chwng tin Tipra Motha kun khaiya amo hai. Chwng violence nwng hamjakya, chwng peaceful o tongnai. Ar chini oro area